Mass Faḍel Muḥ Akli d aḥeddad, ilul deg useggas 1969 di taddart n Tmeẓrit, taɣiwant n Yesser, lwilaya n Bumerdas. Yebda leqdic-ines deg useggas 1994, di leɛmer-is 25 sna. Icudd wul-is ɣer lḥerfa-agi, am ufellaḥ icudden ɣer wakal-is. Alors, azul fell-ak. Azul, ɛeslama. Anta tamnaḍt iseg i d-tusiḍ? Nekkini usiɣ-d si Tmeẓrit. Ɛeslama-inek, usawen, ar Iɛeṭṭafen. Ar Iɛeṭṭafen, oui. Amek, si melmi tebdiḍ lḥerfa-agi? Tagi bdiɣ si 94. 94 tagi lliɣ xedmeɣ yiwen akken, si Tizi Ɣenif d amɣar, Ɛemmi Arezqi, umbeɛd yuɣal yemmut, umbeɛd tebɛeɣ-tt nekkini. Est-ce que d yiwen i yellan di twacult-nwen ixeddem lḥerfa-agi? Mačči win i tt-ixeddmen, d lǧiran, neɣ akka d la famille kan akka, yeɛni d tudrin-nneɣ. Txeddmeḍ, tettruḥuḍ si ssuq ɣer wayeḍ? Xaṭi, si taddart ɣer tayeḍ. Si taddart ɣer tayeḍ. Am Bnidwala, am Rǧawna, am Les Avirins n Mɛatqa, Les Avirins n Iẓerruden, am Agzur, Ayt Arif. Ṣaḥ. Hata. Est-ce que lḥerfa-agi tessawaḍ-ik, meḥsub ad k-teḍmen amɛic-inek? Tura kili yella umɛic ɛla sawla ta Sidi Rebbi lɛalamin. Ɣur amɛic, ɣur amɛic. Akka, lḥemdullah. Akka ɛaceɣ yis, ɛaceɣ yis, xedmeɣ. Lḥemdullah. Ttṣewwireɣ aɣrum d aya. Lḥemdullah. Ttṣewwireɣ aɣrum. Igerwajen i yesseqdac, ad d-naf ar ɣur-s afudusi, tawent, tiɣurdin, lmebred akked ubelyun n waman. Gar iselqam i d-nufa ixeddem-iten Dda Muḥ Akli, llant tgelzyam, tiqubac, agelzim n Leqbayel, agelzim n Urumi, zzebra, ččappa, akruci d wayen nniḍen. Ilaq ad d-nini d akken ur iqebbel ara ad yexdem aselqam n yir taɣara. Acu i yettawin lɣaci, yeɛni, iselqam-agi? Acu i yettawin lɣaci? S waṭas. S waṭas, nekkini xeddmeɣ lxedma lɛali. Dayen, nekkini xeddmeɣ taqabact n waki, mačči sya deg uzzal. Tiqabacin, tuẓẓal, kullec. Nekkini syiɣ-tent daki, ad syiɣ. Tagi d ččappa. Tagi nekkni neqqar-as ɣur-neɣ taqabact. Taqabact, kul dagi i iɣil n wammas, Iɛeṭṭafen, tagelzimt. Tagelzimt, taki. Voilà. Waki d agelzim n Leqbayel. Waki d agelzim n Leqbayel. Ata, ata, ata. Ula d Dda Muḥ i s-id-yewwi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, waki d ɛemmi Muḥ. Waki d agelzim urumi. Waki d agelzim urumi, s neqqar. Urumi. Waki d agelzim urumi. Aywa. Ata, waki. Nwala-t ixeddem ccɣel-is s lmul, u yerna zdat wid i s-d-ittawin iselqam akken ad ten-iṣeggem akken iwata lḥal. Yufrar lferḥ ɣef wudem-is s lḥerfa i d-refden ifassen-is. Lɣaci ḥemmlen-t, wulfen-t, ttraǧun-t s ccuq melmi ara d-yejbu ɣer ssuq. Yenna-d d akken ur yesɛi ara annaḍ deg uxxam-is, d acu kan yettruḥ ɣef leswaq, yettawi yid-s allalen n uxeddim, dɣa ad d-naf ar ɣur-s yiwet n ṭṭabla n uḥelyiw i d-yesdarayen lefḥem neɣ buḍellu, ɣer-s icudd-d usegru neɣ asektay i d-yeṭṭfen amḍiq n beqqa. Mi t-nesteqsa ɣef lefḥem, inna ttaɣeɣ-t-id, itekk-d seg uxlenǧ akked kalitus. Lefḥem-agi, kečč i t-ixeddmen neɣ? Lefḥem-agi ttaɣeɣ-d ar yemma si Mirabeau. D acu, seg wacu, anwa asɣar-agi d-ikkan? Wagi xedmen-t d axlenǧ. Yella wagi i t-ixeddmen d axlenǧ, yella wagi i t-ixeddmen si lkalitus. Hata. Wagi. Mi nesteqsa Dda Muḥ Akli ɣef lḥerfa-agi anda tedda deg tallit-nneɣ, yerra-d s wesḥissef u yenna. Twaliḍ belli ilmeẓyen n tallit-agi-nneɣ ur d-rrin ara lwelha-nsen ɣer wayagi. D acu lxuf i tugadeḍ f lḥerfa-agi? Tagi ttsedḥin-iyi s les jeunes akka tura. Akka, nekkini déjà ɣur-i weḥd-i ad tt-yexdem. Akka, wwiɣ-t yexdem akka deg waḥed n cehrayen, yenna-k a weddi ur xeddmeɣ ara nekkini. Ma tkemmel akka, illa lxuf ad truḥ lḥerfa-agi. Ad truḥ lḥerfa-agi. Nekkni ɣur-neɣ acḥal n village. Tura akka qqimen-d ɣur-neɣ sin deg Meẓrit. Sin. Ay, kullu mmuten, ay, kullu, taggara, d acu n wawal ara sen-tiniḍ i yilmeẓyen f lḥerfa-ya? Tura nekk acu ak-d-nniɣ, tura nekkini, tura ilaq ad sebɛen, tura mačči, tura ma yella neqqim akka, ilaq ad nuɣal, tagi jamais yeɛni ma ur tt-tebɛen, ulac. Ulac, ur tt-xeddmen ara. Tagi mecɣul, tagi mecɣul tuɣal d lḥecma, ula ad s-ixdem s uɣebbar, tesɛa lusex. Atan amek. Atan amek. Tanemmirt di taggara. Afud ameqqran. Ncallah ad ilint lmeɛna. Ncallah, ya Rebbi. Di taggara, ad as-nini tanemmirt tameqqrant i Dda Muḥ Akli, mi ɣ-d-isteqbel s wudem imnecreḥ. Nessaram-as afud ameqqran, tazmert n tzemmurt, akken ad ikemmel aḥareb ɣef lḥerfa-agi taqburt. Leslak imi imensa. Zik mačči akka i tella. Tura tagursa teḥfa. Lkanun uḥeddad yensa. Leslak imi imensa. Zik mačči akka i tella. Tura tagursa teḥfa. Lkanun uḥeddad yensa. Yectaq wakal tayerza, almi tewreb nneɛma. Ul irefden yecwura, a Dda Musa.